متابعين متابعات راديو ام مرانا وفي مرانا ساكتين في عدد اليوم اللي ما راحش يكون جديد لانه اون فا ريبروندر لو سوجي اللي كنا من المفروض ولا كنا مبرمجين نهار الخميس اللي فاتت وين كان خلل تقني ما قدرناش نكملوا العدد لكن الموضوع اي توجور داكتواليتي مازال يهمنا موضوع الزلزال في الجزائر بس الخير حمزه enfin on est de retour salut amira salut tout le monde on va essayer de faire ce numéro On va le faire, علاش on va essayer, خلاص. Parce que on am jinxing comme كما يقولوا les anglais. We are jinxing ourselves. زعما ضربنا احنا بعين. تشهد العديد من ولايات الوطن او العديد من الولايات عبر الوطن هذه الايام هزات ولا نشاط زلزالي هزات ارضيه حتى الصباح سجلت هزه ارتداديه اليوم على 9:31 دقيقه. في البحر بكاب كاربون دائما في ولاية بجاية بقوة 3.1 درجة بمقياس ريشتر وهذا ما أفاد به مركز البحث في علم الفلك بعد الابيزود عن نهار الخميس وكنا سجلنا هزات أرضية خلال الأسبوع اللي قبل نهار الخميس أسبوع اللي فات في عدة ولايات لكن الهزة اللي سجلت أكبر خسائر مادية كانت هزة بجاية على الوحدة تاع الصباح نهار الخميس على الوحدة تاع الصباح نعم راكم تشوفوا صور تاع بعض المخلفات او الخسائر الماديه اللي سجلت بولايه بجايه على اثر نعم الهزه او الزلزال الذي سجل بولايه بجايه واللي كان يعني كنا حسيناه في عده ولايات الوطن حتى الجزائر العاصمه وحتى بعض البلدان كايطاليا وتونس الشيء اللي خلانا نطرحوا عده اسئله راح نحاولوا نجاوبوا عليها في عدد اليوم الى اتصلنا باخصائيين هل الجزائر اتخذت كل احتياطاتها من ناحيه المباني الجديده لمقاومه الزلازل وهذه الكوارث الطبيعيه هل هناك توعيه كافيه فيما يخص تأمين العقار ضد هذه الكوارث وما هي أول خطوة يجب أن يتخذها كل مواطن تضرر العقار تاعه أو المنزل تاعه بعد كارثة طبيعية إما زلزال أو كارثة أخرى قد إن شاء الله ما تصراش في الجزائر ونتمنى أنه هذا الزلزال والكارثة اللي حلت بولاية بجاية تكون من آخر المصائب اللي تعرفها الجزائر دائما على 021-28-24-45 إلا كنتوا يعني شهدتوا زلزال إلا سجلتوا أنتم خسائر مادية تصلوا بنا حكيوا لنا على تجربتكم راح نستقبلوا أول اتصال لعدد اليوم نعم ألو مبروك أيت عثمان صحفي أهلا مبروك شكراكم لاباس الحمد لله وانت يا الحمد لله أنت صحفي في راديو سمام واه نعم كيف كانت الاحوال ببجاية اولا قبل ما نعود نقولوا لنهار الخميس هل عندك معلومات حول الهزه التي سجلت اليوم على 9:31 دقيقه في كاب كاربون هل من خسائر لا لحد الان ما كانش خسائر هي خفيفه هي هزه ارتداديه بقوة 3.1 على سلم ريشتر كاب كاربون حكينا عنها في الجاية بصح لم تكن بنفس الخطورة اللي كما حكيناها هذيك تاع نهار الجمعة على الوحدة تاع الصباح نعم قوات 5.0 تاع سلم ريشتر ما كانش خسائر يعني مسجلة لحد الآن كيف كانت الأحوال نهار الخميس مبروك؟ ربما أنت كنت في عين المكان شاهدت يعني كل ما حل بسكان خاصة المدينة القديمة Exactement. L'ancienne ville de Béjaïa. Des moments de panique, c'était des moments de psychose à Naf Béjaïa. Sinaha, à la loi de Tarsbah, tout le monde connaît Haïtine, Khadjina Gam, Diorna. On a passé la nuit sur le crash à Naf, sur le trottoir. On avait peur de Chnaoudou, le Diorna Tana, parce que c'est vraiment un séisme vraiment d'une magnitude très importante. Donc, on avait comme souvenir les séismes qu'avait connu la ville de Béjaïa l'Aouaf, en 2012, 2005 ou 2001. Enfin, il y avait les espaces publics, il y avait des stades, donc il y avait tout le mec. تخصيص يعني المساحات العموميه لاستقبال الناس ربما اللي تضروا من الزلزال سيتي يعني دي مومون سيتي
راحوا لكاع اللي فاستبليك كاين كيما دار ثقافه تاع بجايه كاين فاستبليك تماك كاين في الاستاد هناك الحوالمي تاع بجايه ثاني راحوا الناس تماك بسو راحوا ديما سبونطاني يعني راحوا ديما سبونطاني نعم ديريكتومون وشنو ثاني كيما قلت لك في الكراس تاعهم واني شيء ايجابي الشيء اللي لاحظناه على مستوى مستشفى خير العمران تاع بجايه رحنا تماك شفنا يعني الاقبال تاع المواطنين وكاين يعني الاطباء تاع السبيطار منذ يعني اللحظات الاولى تاع الزلزال خلوا ديارهم هما ثاني خلوا عائله تاعهم وراحوا ديريكتمون للسبيطار يعني باش يتكفلوا بالمرضى نعم كاين حالات خطيره كاين 46 مريض دومي لا ماجورتي سيتي بوكو بلوس هذوك اللي كانوا مرض سي بوكو بلوس بارابور لا سيكوز بوكو بلوس نوري تري كلكو كا تاع الناس اللي كانوا بليسيين في الرجل تاعهم ولا في الايادي تاعهم وكان واحد اللي طاح من الطروزيام ايطاج هو اللي رمى روحه من الخوف من الخوف لا تي اوسبيتاليزي لا تي بيان بري اون شارج دونك ايزون ايتي سواني كيلكو زور ابري ايزون روجوان لور ميزون قاعدينكمون دو باسيون وخرجوا من بعد خبيه معروف انه الخوف ربما يحدث اضرار اكثر من الزلزال بحد ذاته هذيك صح مبروك اي تعتمن يسلمك الى اللقاء صباح الخير مازلنا دائما على مرانا ساكتين على 021 78 24 45 نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا نبقاو معنا عودة مجددا لي ما راناش ساكتين نعطيكم لو سونداج دو جور لا كيسيون اي راح نحاول نعم alors la question de quoi avez-vous le plus peur en ce moment les séismes les intempéries la chute du prix du pétrole l'augmentation du prix du poulet donc vous votez نعطيكم راي سعيد قبل نهايه عدد اليوم يخص الزيت oui زيت à 5 litres on a oublié de mentionner زيت نعم اتصال معنا اتصال معنا انتصال كما تقول معنا انسبكتور دو تريزور بوبليك فؤاد مفتش في الخزينه العموميه لجيجل اهلا فؤاد اهلا بولاد منطقه كوتاما الو الكوتاميون السلام عليكم هاك هربتوها هاو راح فؤاد ما عرفتش كنت نهضر كنت نهضر معاه بطريقه محافظه لان جيجل منطقه محافظه ولكن نحاولوا ربما انقطع الاتصال نحاولوا نتصلوا بفؤاد مرة أخرى وقلنا لازم نهضروا معه بطريقة ليبرالية نعم نعم اوكي جو في نيمبورت كوا جو سي با بوركوا جي انفي دانيمي اكتيفي كم لا بروميير بارتي تاعي فضلت ديري لا بارتي تاعي امي اوديتور دو راديو ان بونجور نذكركم بلا كيستيون دو جور افيفو دو كوا افيفو لو بلوس بور ان سو مومون لي سيزم بروميير ريبونس لي انتمبيري دوزيام ريبونس لا شوت دو بري دو بيترول ترويزيام ريبونس اي لوغمونتاسيون اي او لوغمونتاسيون دو بري دو بولي اي دو ميل فيجيتال انا راني خايف من الانتخابات التشريعيه معنا لاباد معنا معنا فؤاد مره اخرى اهلا فؤاد السلام عليكم وعليكم السلام مرحبا بك لاباس الحمد لله وانت الحمد لله متشرفين دائما بالحضور مع راديو اهم كالعاده احنا اللي متشرفين بحضورك فؤاد كل شرف لنا استاذ الله يسلمك ربي يخليك ان شاء الله اللهم امين فؤاد هل يعني معروف انه الخزينه العموميه هي اللي تتحمل ربما عبء الخسائر الماديه في حاله ما اذا كان يعني الضحيه كان عنده يعني مؤمن على العقار تاعو وزير الداخليه كان صرح باللي يعني الدوله الجزائريه راح تتكفل بالمتضررين لكن هل الدولة يعني راح تتكفل بكل متضرر ولا فقط الناس اللي مأمنين يعني مخلصين تأمين على العقار تاعهم هذا هو السؤال شكرا بالنسبة للخزينة العمومية أكيد الخزينة العمومية في الحالات اللي تكون في وضعية قانونية تتكفل بجميع الخسائر اللي متعلقة بالكوارث الطبيعية ولا بالحالات اللي كما صارت مؤخرا بالنسبة للزلازل والكارثة كانت لكن هنا بالنسبة للتأمين كاين حالتين احنا لكن نحكيو للتأمين كاين شركات تأمين اللي متخصصة في هذا واللي راهو المواطن الجزائري في أغلب الأحيان ما يقومش بالإجراء هذا يأمن هو يأمن على الممتلكات نتاعو
سواء الممتلكات المنقولة ولا الممتلكات الغير منقولة، بالنسبة للمنازل، بالنسبة للسيارات، بالنسبة لمختلف الممتلكات الخاصة بالمواطن. هذا العقارات. نعم العقارات. الإشكالية أن المواطن الجزائري ما عندوش ثقافة التأمين بخصوص الممتلكات نتاعو. راك سبقتني، يعني كان هذا السؤال الثاني اللي كنت حنطرح لي نطرحه عليك أستاذ فؤاد. مشكورة. بالنسبة للخزينة العمومية، الخزينة العمومية دائما تتكفل عن طريق قرار سياسي في حالة مثلا حدوث زلازل كما حدث مؤخرا، لأنه ما كانتش عندنا خسائر بشرية، ولكن الخسائر المادية موجودة بنسبة قليلة على كل حال، لكن موجودة. بالنسبة للخسائر اللي تكفل بها دولة، هو بناء على قرار من طرف السلطات العليا للبلاد. السلطات العليا تقرر تقول لك باللي أنا ندير تعويضات بالنسبة للممتلكات اللي تضرت. هذه التعويضات تكون بناء على وثائق تقدم من طرف ملاك هذه العقارات للهيئات المعنية اللي تتكفل بالإحصاء، وذلك أكيد راح يكون بناء على تقرير نتاع خبراء، لأنه التحديد نتاع الخسائر يكون بناء على خبرة تقوم بها لجنة مخصصة. نعم. تحدد فيها درجة التضرر، تضرر نتاع الممتلكات هذه، وبناء عليها الخزينة العمومية تتكفل بالمصاريف المتعلقة سواء بالترميم ولا بالتعويض ولا بأي مصاريف كانت. وشحال تأخذ الوقت هذه أستاذ، يعني هذه العملية هذه، يعني شحال تأخذ الوقت عملية التفتيش وعملية يعني التأطير، ويعني شحال الغوسونسمون كومبيان دو تون سافا بروندر بالضبط، شحال تدي الإجراءات؟ ما نقدرش نعطيك وقت محدد. الإجراءات هذه تفوت على عدة مصالح، يعني تفوت أولا تتشكل لجنة، لجنة تقوم بعملية الإحصاء. نعم. نسبة الضرر. نعم. بعد تحول التقرير هذا، تحوله مباشرة للجهات المعنية اللي هي مباشرة. وشنو هي الجهات المعنية أستاذ؟ قبل ما نروحوا لربما الجهات المعنية أستاذ فؤاد، أنت تحدثت عن الوثائق، وشنو هي الوثائق اللي ربما تطلب من عند المتضرر؟ أكيد وثائق ملكية. درك من نحكي مثلا على بناية. نعم. بناية تضرر. راك بنيت انت عندك منزل، المنزل هذا تضرر. نعم. صار زلزال، تضرر بنسبه نقولوا 50% ولا 30%، ولا يحتاج ترميم ولا يحتاج اعاده بناء. ولا هذا البنايه اكيد تبنات في اطار قانون. الاطار القانوني واش هو لازم تروح انت تطلب رخصه بناء بناء على وثائق انت ملكيه انت البنايه، وبناء على الوثائق هذه هذيك اللي تقدمها انت للسلطات اللي تطلب هذه الوثائق تحدد لك ان التعويض، لانه احنا يستحيل انه تحدد نتاع من الملكيه هذه في حاله غياب الوثائق. ما تقدرش انت تعمل الدار هذه كي نجي انا. نعم طبعا هذا مفهوم استاذ، هذا مفهوم. نعم. يعني في حاله ما يعني يثبت باللي الدار تاعو، شحال يعني يستنى الانسان نقولوا متضرر بنسبه 70% او 80%، شحال واش راح يدير يعني في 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 هذا الوقت، وشحال راح يستنى يعني؟ ممكن الإجراءات احنا في بعض الأحيان كطول، يعني للأسف الشديد. نعم. الشيء ما نقدرش، قلت لك ما نقدرش أنا نحدد المدة القانونية. طبعا طبعا. ممكن تروح لشهر، ممكن تروح شهرين، على حسب عدد، حسب السرعة نتاع العملية نتاع الإحصاء. نعم. السرعة نتاع تحديد الأضرار، الخبرة والتحويل نتاع. احنا عندنا في الخزينة كيحولوا لنا الملف الكامل، احنا عندنا ما يفوتش يعني في حدود 15-20 يوم يكون التعويض نتاعو مشى، لأنه احنا ثاني كيجيبوا عندنا الوثائق واش لازمنا احنا ندومونديو نطلبوا حساب بنكي نتاع شخص، لانه احنا ما نمدوش المبالغ الماليه اسباس، احنا نمدوها عن طريق تحويل بنكي. طبعا طبعا. التحويلات هذه تاخذ وقت، الاجراءات احنا نتاعنا تاخذ وقت اكيد. يعني الى اي مدى يعني تكون التغطيه، شحال تشمل؟ ربما ماهيش 100%، لكن يعني البورسنتاج تاع تغطيه الخسائر استاذ فؤاد؟ ما كيكون ضعيف، والسبب هو غياب الوثائق نتاع الملكية بالنسبة للمواطنين. نحكي لك أنا مثال مؤخرا. تفضل. بالنسبة للحرائق اللي صارت. الحرائق اللي صارت في أغلب الأحيان تكون يجي ويقولوا لهم تجيوا تسجلوا مثلا الآخر، أغلبيتهم يلقوا باللي ما عندهمش وثائق. كي ما يلقوش عندهم وثائق أغلبيتهم ما يستفادوش من التعويضات. نعم. كيفاش يكون؟ أنا شفت كيفاش ما عندهمش وثائق؟ يعني شنو هي الوضعية تاعهم إلا ما عندهمش وثائق الملكية أستاذ فؤاد؟ كانوا نوار؟ إذا كان نحكيه من الناحية القانونية. نعم. شخص ما عندهش وثيقة هوية، وش معناتها؟ معناتها موجود. نعم نعم. نفس الشيء بالنسبة للعقار.
نفس الشيء بالنسبة للبناية ولا بالنسبة للسيارة ولا بالنسبة لأي ممتلك كان مهما كانت طبيعته. أنت باش تثبت الحيازة أنت الشيء هذا لازم تكون عندك وثيقة تثبت هذا الشيء. إحنا الإشكال أنه في الجزائر شوف شوف يا الأخت شوف نعم نعم الجزائر أنه الإحصاء أنت الممتلكات والإحصاء أنت العقارات والإحصاء والتأمينات والأمور هذه إحنا هذا الشيء ماهوش مضبوط بصفة جدية. أغلبية البنايات مبنية بطريقة فوضوية صحيح. أغلبية البنايات ما عندهاش رخص بناء. أغلبية البنايات ما عندهمش وثائق عقود ملكية. أغلبية يعني ما عدا الندر القليل اللي موجود هو اللي عندهم وثائق بناء عليها يدوا التعويضات. نعم. إضافة للتأمين، التأمين كي تعود أنت ما عندكش ثقافة نتاع تأمين بالنسبة للأسرة وما تأمنش المنزل ديالك، عندك إمكانية أن تتأمنه عن طريق التأمينات، شركة التأمينات وتدي التعويض الكامل للبناية، لكن تسوى 10 ملايين دينار، تدي 10 ملايين دينار، نتاعك كتعويض مباشرة من شركة التأمينات، لكن إحنا في الجزائر أغلبية المواطنين ما يكونوش بالشهادة. نعم، لكن اسمح لي أستاذ فؤاد قبل ما نتحثوا على ثقافة التأمين لازم يكون هناك عمل توعوي كافي بما يخص تأمين العقار والبنايات والمنازل أستاذ فؤاد. هذا الشيء الأخت يحتاج هذا الشيء يحتاج عمل قاعدي. هذا العمل القاعدي يبدأ من ثقافة التوعية ويروح حتى لأجهزة الدولة اللي تشرف على العمليات هذه. والإعلام تاني عنده دور كبير في هذا الشيء. عندنا دور أشوف لازم توعية ولازم مرافقة من طرف المؤسسات نتاع الدولة. كي نقول لك أنا نعطيك مثال مؤخرا. بغياب منبرك من فضلك. سامحني ممكن بالك ديك الوقت. معليش تفضل. لكن شوف بالنسبة للقانون تاع تسوية البنايات 15/8. القانون خلق في 2008 قال لك باللي الناس كامل تقدر تسوي البنايات ديالها اللي مبنيه بطريقه غير شرعيه. شحال نسبه التقدم في التسويه نتاع البنايات؟ لا تتعدى 10 ولا 15% من الشيء اللي كان موجود. درنا تمديد عدة مرات في قوانين المالية، داروا تمديد عدة مرات للقانون. الأجل نتاعه خلصت في 2012 على ما أعتقد ولا 4 سنوات هو وقت كافي. ومن بعد راهي ما زالت صريحة مؤخرا في قانون المالية مؤخرا زادوا مددوها حتى 2021 والقانون خرج في 2008 وإحنا ما زال ما مشيناش. الأسباب هو أنه التدخل نتاع الصلاحيات نتاع اللجان شكون اللي يكون بالمهمة وشي اللي يتعلق بالعقارات دائما كتكون كاينة في حساسية لأنه رايح ينتج أنه إثبات تثبيت الملكية للشخص. يعني احنا يحتاج هذا الامر يحتاج مجهودات من طرف الاداره الجزائريه باش تسرع العمليه ويحتاج قرارات سياسيه جاده صح وعمل توعوي كافي اكيد. شكرا جزيلا استاذ فؤاد مفتش في الخزينه العموميه لججل، كان يعني كانت معلومات قيمه ومهمه. شكرا. عفوا شكرا. الى اللقاء. مع السلامه. اظن انه لحقنا لنهايه الجزء الاول لعدد اليوم. وي قريب نلحقوا لابارتي تاعك، لك مزروب باش تهدر في لابارتي تاعك. قعدوا معنا، مازلنا دائما على مرانش ساكتين. موضوع اليوم هل فعلا الجزائر يعني اتخذت كل احتياطاتها لمقاومه الكوارث الطبيعيه خاصه الزلازل اللي تشهدها عده ولايات في الاونه الاخيره؟ كاين نشاط زلزالي يعني قوي. اتصلوا بنا على 0 28 78 24 45 ولا كتبوا لنا اون كومونتير، راح نحاول نقرا فو كومونتير. راح يكون معكم انيس حمزه شلوش في الجزء الثاني وانا ميرا بوجمع. Amis auditeurs de Radio Amman, on est très content de vous retrouver pour cette deuxième partie de ce numéro 171, je pense, de votre émission Manal Sakting, garante de la liberté d'expression et protectrice de votre pensée. Marhaba bikoum kamel à tous les assoiffés de liberté, à tous les Algériens qui se trouvent ici ou là ailleurs, partout dans le monde. Petit rappel, hier, Yvette Maillot, la sœur du martyr de la révolution algérienne, Henri Maillot, est décédée au CHU Mustapha à Pacha à Alger à l'âge de 94 ans. Née à Mostaganem, Yvette Maillot, connue pour son engagement et son action pour l'indépendance de l'Algérie, fait partie d'une famille de fervents militants et de défenseurs de la cause nationale, dont le plus célèbre fut son frère Henri Maillot, tombé au champ d'honneur en 1956. La défunte est inhumée aujourd'hui au cimetière chrétien de Dar Saada à El Madania, Alger. Son frère Henri Maillot, Zaïd, fut en 1928, dans une famille pieds noirs. Henri Maillot était militant du Parti communiste algérien, le PCA. Secrétaire général de l'Union de la Jeunesse démocratique algérienne, la répression qui frappa les musulmans après le massacre du Constantinois en août 1955 avait marqué profondément
Henri Mariot, qui alors a confirmé ses choix politiques en se joignant aux Algériens engagés dans la lutte pour l'indépendance. Mariot se considérait avant tout comme Algérien. Dans sa lettre adressée à la presse, il écrivait « Je ne suis pas musulman, mais je suis Algérien d'origine européenne. Je considère l'Algérie comme ma patrie. » Donc Yvette Mariot, Allah yarhamha, je ne sais pas si... Bah oui, bien sûr, Allah yarhamha, Allah yarham kamel, limatou, shuhada, al-thawra al-jazairienne, aoudou nouillou, le sujet de Tana, c'est le séisme qui avait frappé la wilaya de Béjaïa la nuit du jeudi passée à 1h04 du matin. C'était une secousse, 1h04, oui, de magnitude de 5,9, localisée à 28 km au nord-est du Cap Carban à Béjaïa. Donc la terre avait tremblé cette nuit en Algérie, un séisme peu profond. Il était d'une profondeur de 10 km. Il faut savoir qu'il y a trois types de séismes, justement les séismes superficiels. يعني لا بروفوندور تاعها تتراوح بين 0 33 كيلومتر لي سييزم انترميديير بين 33 كيلومتر و 70 كيلومتر تحت الارض لي سييزم بروفون يعني سي اون دو سا دو 70 كيلومتر يعني لي زيبوسنتر peuvent atteindre 700 كيلومتر dans certaines zones de subduction كيما يعيطولهم comme les îles Fidji en Colombie Améra où c'est une zone sismique terrible. C'est tellement profond que yani quand la terre tremble, si c'est yani un séisme de forte magnitude, yani les dégâts sont incroyables. Hada ta Béjaïa, il était de première catégorie, yani de profondeur 10, il était pas très grave. Ma3na awwal mokalama hatifiya. Il y a eu quand même des dégâts. Oui. Ma3na awwal mokalama hatifiya li mchi li nahar lyoum li la deuxième partie de ce numéro. Marhaban bikom. Khalid Fouder, marhaban bikom. أستاذ الكريم السلام عليكم مساء الخير مساء النور والأنوار أستاذ خالد كيف الحال ألو oui oui je vous entends nous aussi on vous entend monsieur comment ça va معكم لاح très bien الحمد لله ça va ça marche الحمد لله الحمد لله alors vous êtes أستاذ وباحث في جامعة قسنطينة ثلاثة جامعة قسنطينة ثلاثة alors donc quand on parle yani le séisme hada il était de première catégorie yani il était pas très il est peu profond 10 km mais l'Algérie le nord algérien yani surtout est une zone sismique connue on peut se rappeler yani le séisme était à 2003 à Boumerdas ou là dans les années 80 les fin des années 80 le séisme était à Snam était à Chlef. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à ça, Oustad? يعني ما هو قولك في هذا؟ Est-ce que لازم نتخوفوا الناس تخوف من زلازل تقدر يعني تضرب الجزائر؟ يعني بكونكم أستاد وباحث في الجامعة. بارك الله فيك. وفيك بارك. Je remercie Radio AM pour cette invitation. Tout d'abord, نقول الحمد لله parce que خرجت سلامات. Donc, il n'y avait pas de victimes. Sinon, pour ce qui est des dégâts matériels, c'est quelque chose qu'on peut récupérer, qu'on peut, c'est-à-dire refaire. Voilà. Sinon, par rapport au séisme, c'est très connu. Actuellement, on vit la Méditerranée de manière générale, le nord de l'Algérie, le sud de l'Europe. Donc, il vit une activité sismique très dynamique oui. ces dernières années. Même ça devient très répétitif. Donc c'est un séisme qui a frappé donc le nord du Cap Carban de Béjaïa et oui. dans le cadre de la faille donc des deux plaques tectoniques nord-africaines et qui sont connues hein on le rappelle effectivement donc ce qui fait un séisme de magnitude donc 5,8 c'est important donc sur l'échelle de Richter et peut donc causer des dommages majeurs des édifices mal conçus. Oui. C'est le cas pour la ville de Béjaïa. Et aussi, il peut causer des dégâts légers, des dommages des édifices bien construits. Oui. C'est le cas pour Béjaïa. Nous avons, donc, il a été inscrit déjà par les services concernés, un nombre important d'édifices qui ont été touchés, notamment ceux construits dans les années 70, les années 80, notamment les établissements scolaires. Oui. La wilaya recensé, je crois, elle a fait un communiqué sur 27 établissements où ils ont reporté la rentrée scolaire. On ذكر أنه قرر تأجيل استئناف الدراسة لمدة 22 يوم لمدة أسبوع فيما يخص 22 مدرسة بولاية بجاية. Effectivement. Aussi, la décision a été prise par le recteur de l'Université de Béjaïa pour prolonger les vacances pour le 27 septembre pour faire un constat et un diagnostic sur
donc sur les lieux par les services concernés pour évaluer les dégâts oui. enregistrés notamment au niveau de l'université, parce que c'est un établissement qui accueille beaucoup de public, beaucoup d'étudiants, des milliers d'étudiants, notamment qui sont en période d'examen. Donc c'est une bonne chose pour une bonne décision prise par le recteur. Mais c'est-à-dire ce qu'on peut retenir par rapport à ça, c'est qu'il y a eu aussi un débat, par rapport à son ami. C'est ça. Vraiment, il n'y a pas eu vraiment un discours scientifique ou bien un débat scientifique sur ça. Exactement. Il y a une on ne sait pas trop ce qui se passe. Les gens ignorent qu'il y a un pli, ça s'appelle un pli faille qui s'étend de Petit Paza jusqu'à Boumerdas, qui est clairement en activité. Donc il faut, Justement, c'est le même constat fait par la majorité des citoyens, et ils ont été livrés à eux-mêmes. C'est ça. Il n'y avait pas de communiqué de la part des services concernés qui étaient dans l'obligation de fournir l'information utile aux citoyens pour savoir déjà même dans la réglementation de la loi 0420, elle oblige les services concernés de tenir le citoyen au courant sur tous les détails liés à une catastrophe naturelle. Oui. Soit avant, pendant et après la catastrophe. C'est ça. Plusieurs affaires qui sont. Mais malheureusement, ça n'a pas été le cas. Ça s'appelle un plan de gestion de catastrophe. Certains citoyens ne sont même pas, ne savent même pas qu'il est obligatoirement que chaque citoyen et chaque est obligé de souscrire à une assurance catastrophe naturelle, CatNat. Ça aussi, les gens ne le savent pas, c'est vrai. C'est une autre part de manche. Mais le plus important, c'est que cette loi, il a obligé les services d'informer le citoyen. Il y a ce qu'on appelle le droit à l'information. Oui. Le citoyen a le droit d'être informé sur les risques majeurs. Bien sûr. Dans son territoire de vie, soit une ville, une agglomération, une commune. Donc il a tout le droit de connaître tous les risques qui touchent cette zone, soit inondation, des risques naturels. Oui. Glissement de terrain, sismes, tremblement de terre, ainsi de suite, soit des risques technologiques comme ceux liés à l'industrie, les accidents, les explosions, ainsi de suite. Exactement, oui. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas. En Algérie, la loi, elle inscrit des choses, mais l'application, il n'y a pas. Deuxième des choses, c'est que le plan ORSEC, nous savons tous que la réglementation aussi oblige les communes, les wilayas et l'ensemble de communes d'avoir un plan ORSEC, c'est le plan d'organisation des secours. Elle est déclenchée une fois une catastrophe est survenue, comme oui. c'est le cas à Béjaïa. Et on n'a jamais entendu un responsable à Béjaïa qui parle que le plan ORSEC, alors qu'il fallait le déclencher dès la première heure pour mobiliser les moyens humains et matériels pour sauver les gens, c'est-à-dire prendre en charge les sinistrés et prise en charge en matière de logement, c'est-à-dire leurs bâtisses ont subi des dégâts. Qui est responsable, Yanné, de mettre en place ce procédé? C'est la wilaya. Bon, par rapport à l'échelle, nous avons un plan ORSEC national oui. qui sera déclenché par le ministère ou bien le président de la République lorsqu'il y a une catastrophe nationale. Oui, mais c'est le wali qui est responsable de son État, qui doit faire observer la loi. Exactement. Dans le cas de Béjaïa, c'est le plan ORSEC de Wilaya. Du moment que l'ensemble des communes de la wilaya ont été touchées, le plan ORSEC devait être déclenché. Oui. Une fois déclenché, toutes les autorités, tous les services, toutes les directions, ils seront appelés à être sur le terrain, à recenser les dégâts matériels et humains, et même les gens qui ont subi des chocs. Oui. Il y avait six victimes, c'est des chocs, c'est-à-dire ont été traumatisés par rapport le tremblement de. Bien sûr, bien sûr. Même ces personnes, elles devaient avoir des prises en charge psychologiques. Bien sûr. Ceux qui ont été blessés et qui ont été touchés par des débris, ainsi de suite, mais aussi les personnes qui ont subi un choc pendant le loin, elles devaient oui. être pris en charge. Mais bien sûr, un choc émotionnel, oui. C'est le cas. Mais sur le plan information des citoyens, le citoyen n'est pas informé. Oui. Une des choses pour le déclenchement du plan ORSEC, il n'a pas été déclenché d'après mes connaissances parce qu'on n'a jamais entendu un responsable parler de ça. Même les ministres qui se sont déplacés à Béjaïa n'ont pas soulevé ce mot de déclenchement du plan ORSEC, malgré qu'il y avait des mosquées qui ont été fermées
parce qu'ils ont constaté des dégâts remarquables. Oui. Il y avait aussi des établissements scolaires qui ont été fermés momentanément pour des réhabilitations, ou bien je ne sais pas quoi. Tout dépend le degré de dégradation de ces écoles, oui, des établissements, et aussi des personnes qui ont été touchées, notamment à Béziers, la vieille ville de Béziers, n'ont pas été relogées sur le coup, et elles restent toujours livrées à eux-mêmes. Et ça, c'est, ça démontre une crise majeure en matière de gestion de catastrophe. Oui. Est-ce que on est prêt pour faire face à une catastrophe c'est-à-dire plus grave que celle qui a touché Béziers? Oui. On se rappelle de la catastrophe de Mouldès en 2003, ouais, où les gens n'avaient plus de logement, ils sont devenus SDF. D'ailleurs, ils ont des préfabriqués, qui existent jusqu'à ce jour. Exactement, c'est malheureux. C'est très malheureux. Merci beaucoup, Oustad Khalfo Deliatek Saha. Voilà, je vous remercie infiniment à vous aussi. Merci, Khalfo Del Oustad wa Bahed fi Jamiat Qasantina. Tlata, on va marquer une petite pause musicale si rapide. Juste avant rappeler, ça, Amira Boudjmaa. Je vais juste rappeler quelques réflexes lors d'un séisme. Il faut se mettre à l'abri près d'un mur, d'une structure porteuse ou sous un meuble solide. Il faut s'éloigner des fenêtres pour éviter les bris de verre. Si vous êtes au rez-de-chaussée et à proximité de la sortie, et seulement dans ce cas, sortez du bâtiment, éloignez-vous. Alain Kemel à la Messieret Amira Boudjmaa. Avant un tremblement de terre, familiarisez-vous avec les plans d'urgence des endroits que vous fréquentez régulièrement. Il y a les plans, les sorties de secours, sorties incendies, il y a de votre résidence ou le milieu de travail ou à l'école, peu importe, dans votre communauté. Effectuez régulièrement des exercices de simulation, comme des oufs, communiquez avec les autorités municipales pour connaître les risques qu'un tremblement de terre se produise dans votre région et les mesures prévenues en cas d'urgence. Bon, hadiya sorti wa parce que les autorités m'a mis de l'offre de mettre. Voilà, je vais sauter tout ça. Hadiya en le bouledan mutaqaddima kif je te قول لك واش تقول لك دير يعني en cas de séisme. Vu que حنا ماشي بلد متقدم حنا نسوتي قاعد لا بارتي اميرا. Quelques précautions à prendre, garder une lampe de poche et des chaussures robustes près du lit يعني قبل ما ترقدوا, on sait jamais, il y a des répliques. Ou là le casque jaune tabiouna. Assurez-vous que votre domicile est fermement ancré aux fondations. Fixez solidement les gros articles comme les chauffe-eau, les étagères ou les miroirs ou les cadres. Ça sera une mort bête. Accrochez les articles lourds comme les cadres et les miroirs loin des lits. Simulez régulièrement vos plans d'évacuation et assurez-vous de connaître vos points de rassemblement. On va voir après ça, est-ce qu'il serait préférable de rester chez soi ou là d'être dehors. On va écouter un peu de musique. Nous allons les amis de Marana Sakhtin, on est de retour sur le plateau de Marana Sakhtin. Kima kunan hakki ou lieu mal hadith à la zalazil, les risques sismiques en Algérie. Le nord de l'Algérie est une zone d'activité sismique. Oui, Amira. Tu veux dire quelque chose? Quelques commentaires, oui. Anas la mixboula, lakin. Je continue, ok, d'accord, c'est pas urgent. Donc, le nord de l'Algérie est une zone d'activité sismique, aussi bien terrestre que marine élevée. Zone d'activité sismique élevée, donc aussi bien terrestre que marine, j'ai reformulé, comme l'attestent les différents séismes survenus à la fin du XXe siècle, ou là au début du XXIe siècle, tels que les séismes du 5 octobre 1980, celui de 1989 à Tipaza, celui du 22-12-1999 à Intimushin, ou encore celui du 21 mai 2003 à Boumerdès, pour ne citer que les plus meurtriers et les plus récents. Donc le pli faille du Sahel qui s'étend de Tipaza à Boumerdès fait partie des 5 failles d'activité identifiées dans la région, en plus des failles potentiellement actives en mer méditerranéenne, donc qui ont engendré par la convergence des plaques tectoniques. Bon, ça, tout ça, c'est technique, on va passer. Le risque sismique dans cette région, parce qu'on n'est pas des spécialistes, hein, le risque sismique dans cette région est donc avéré et potentiellement lourd de conséquences. Est-ce que quelqu'un m'a dit qu'il y a une moukala? Non. Allô? Allô? C'est Anis de Béziers. Salut Anis, notre ami, c'est notre salut ami Anis. Oui. Ah oui, salut Anis. Notre ami Anis de Béziers. Où est-ce que tu as? Ça va? Alhamdoulilah, très très bien. J'ai bien écouté l'émission depuis le début. C'est bien
D'abord, vous êtes le seul média qui a fait une émission spéciale sur cette catastrophe naturelle. C'est ça. On devait le faire en fait. Jeudi, Anis, mais à cause d'une panne technique, on a dû reporter l'émission. Vous êtes les seuls, Franchement, ça nous fait plaisir. En même temps, ça démontre que voilà, yani Sahafa al Jazair راهي تعيش ايام ايام سوداء, yani pour nous dire que ça, pour être utilisé un euphémisme. Comment tu as vécu toi la nuit du jeudi à vendredi, yani la danse, la zumba que nous a fait danser la planète Terre? Bon, je vais me taire, c'est bon. Bon, c'est un séisme qui est venu à 1h04. Il faut savoir que les pires séismes, les pires catastrophes naturelles, ce sont ceux qui se déroulent la nuit, surtout pour un séisme où tout le monde est chez soi. Donc, on se souvient de Boumeldesk qui était à 19h45. Oui. De Béjaïa la fois passée de 1h04. Oui. Donc, bien sûr... bon, les gens n'étaient pas préparés, les gens, parce qu'il y avait, avant celui de 1h04, il y avait un autre séisme de 20h04, oui. Hein, oui. Je crois, localisé ailleurs. Donc, justement, moi, je pense que quand tu parlais des autorités qui manquent de communication officielle, et il faut savoir que le Walid Béjaïa n'a pas encore communiqué, n'a même pas fait une... Il manque, mais j'arrête de communication, il manque de tout. Il manque de tout. Ça veut dire, bon, dans toute catastrophe naturelle, il y a un temps pour l'émotion, mais il y a aussi un temps pour la réflexion. Il y a un temps pour la sensibilisation. Il y a un temps pour le dire les choses clairement et vulgariser les choses. Oui. Un temps pour la franchise. Il faut être franc avec soi-même. La franchise, par exemple, la cellule de crise qui a été faite à Béjaïa. Bon, je profite de l'appel pour dire, pour ceux qui nous entendent, que la cellule de crise pour... qui est chargé de relever le nombre de victimes. Non, pas de victimes, de le recensement des dégâts. Les dégâts, voilà, les dégâts matériels est installé au niveau de l'APC de l'Khmis. Pour ceux qui veulent Bah ça reste des victimes, hein, des victimes qui vont souffrir de ces pertes matérielles. Il y a des familles qui se retrouvent, il y en a dehors, donc c'est des victimes de catastrophes naturelles. Il y a beaucoup d'écoles qui ont été fermées, il y a 6 ou 7 mosquées anciennes qui ont été fermées. Bon, ça veut dire que les gens se sont déplacés. Moi-même, je me suis déplacé vers la cellule de crise parce que j'ai des fissures chez moi ce matin et j'ai trouvé qu'il y avait beaucoup de monde, etc. Bon, après, je ne sais pas quelle est la procédure qui suit après. Comme disait Amira, par exemple, pour la 4 notes, c'est quelque chose qui est très intéressant. C'est que, après le séisme de Boumeldes, parce que le séisme de Boumeldes, tu me corriges si je me trompe. Oui. Il y avait de nouvelles normes qui sont apparues, par exemple, en matière de construction. Oui. Bon, par exemple, à l'époque, pour Boumeldes, on a décrété l'état de catastrophe naturelle. Oui. C'était l'état qui a pris en charge le tout. Et après Boumeldes, je crois que c'est Bouteflika qui a dit maintenant, vous devez tous apprendre la culture de l'assurance 4NAF, donc tout ce qui est inondation, feu, et inondation, tremblement de terre, etc. Et même les normes de construction ont été revues. Oui, l'urbanisme. Je me souviens aussi des sections des poteaux, tout ça, parce qu'il y a plus de 25, maintenant il faut faire plus. Oui. Bon, ce serait intéressant quand on parlait du manque des autorités en matière de communication, mais quand même, il y a les conseils de l'ordre, des architectes, il y a les ingénieurs du génie civil, il y a les géotechniciens qui auraient pu prendre la parole via des lives. Qui auraient dû, yani, parce que l'urbanisme, c'est très très important. Ouais, l'urbanisme, c'est très important. Très important. Yani, aux États-Unis, ça a un poids extraordinaire. Hein. Tu ne peux pas construire comme tu veux. Chaque État a des normes très très solides. Tout ce qui est, par exemple, les joints de dilatation, c'est entre un bâtiment et un autre qui ont explosé. Oui. Vous avez, par exemple, les fissures au niveau des rez-de-chaussée. Les gens, par exemple, si je vois une fissure, comment savoir que c'est une fissure plus profonde? Oui. Je pense que les architectes et les ingénieurs en génie civil, ils auraient pu quand même faire... parce que c'est interdit de faire des conférences de presse, je sais pas quoi, ça c'est compliqué tout ça, mais via des lives Facebook, ils peuvent expliquer certaines choses. Galère des séismes, Adoma... par exemple, l'histoire des séismes à Béjaïa, il faut parler de ça. Bien sûr. On peut parler des constructions qui seront élaborées après ce séisme. Est-ce que nous devons être considérés comme étant une zone à haut risque ou à moyen risque sismique? C'est une zone à haut risque.
parce qu'on ne peut pas jeter toujours la responsabilité sur les autres. Il y a quand même des architectes qui sont indépendants, qui sont indépendants intellectuellement et financièrement, parce que maintenant, pour en parler, il faut être indépendant financièrement. Sinon, oui. Le khubza qui m'écoute, c'est le khubza. Moi, je pense que c'est intéressant de partir sur ces choses-là. Le cas, par exemple, du vieux bâti colonial, c'est un sujet qui est très vaste et très important. Au jour d'aujourd'hui, on a des, bon, déjà, il y a des constructions coloniales qui ont été touchées. D'ailleurs, les effondrements se sont déroulés au niveau de ces constructions coloniales. Donc, je pense qu'à un bout d'un moment, les Béjaouis se sont beaucoup plaints. Oui. La détérioration de leur bâtiment, mais il y a rien qui a été fait. Et bon, heureusement que ceci n'a pas duré longtemps. Bon, il était de magnitude 5,9, mais cela avait duré un peu plus longtemps. Je pense qu'on aurait eu fait une autre émission dans le sens plus triste. Voilà. Oui. C'est ça. Je pense la communication Hadia après catastrophe. C'est vrai qu'on parlait de Orsec, que le plan de gestion des catastrophes était n'existe même pas. Ça c'est une certitude. Oui. Et je pense que les citoyens indépendants, libres, demain, ils doivent prendre leur responsabilité. Oui. Ils doivent parler aux citoyens. Voilà. Merci Anis. Merci beaucoup. Merci notre ami Anis de Béjaïa. On espère que les gens de Béjaïa et Béjaïa se porteront très bien, Inch'Allah, Amira Boudjoua. Yassine USMS qui dit « J'ai depuis 2008 payé le dossier pour la nettoyage, mais il n'a pas été fait le dossier. » سكيكن ايوك يتقول الناس جيسبر ما غلطش في اسمك الناس راهي تعاني من غلاء المعيشه والاجور لا تتحرك ثابته الى متى. Donc, comme on dit, le risque sismique dans la région, dans le nord algérien, est avéré et potentiellement lourd de conséquences, en particulier pour les zones urbaines. Donc, plus c'est dense et plus déjà, c'est plus dangereux parce qu'il y a plus de personnes, c'est logique. Et l'urbanisme, yani, n'en fait qu'à sa tête. Comme on a vu, Moustachar, le Khadin al-Umoumi, Ali Wilay, Jij al-Mokbe, qui a dit que les gens qui sont vraiment suivre les normes architecturales et urbanistiques, si le mot existe. Donc voilà, plus c'est dense démographiquement, plus dangereux c'est. On peut parler aussi voilà, le risque sismique dans cette région est donc avéré, surtout dans les endroits qui connaissent un accroît démographique important. La population urbaine évolue de plus en plus vite, yani que la population initiale. Les Algériens, deux Algériens sur trois vivent en ville. Yani Zahfarifi, les gens qui خلوا المناطق الزراعيه ويجوا يسكنوا في النور. Alger, yani, souffre beaucoup de ça, et les zones désertées souffrent aussi par transition de ça, parce qu'il n'y a plus de personnes comme on était avant, même si le président de la République parle d'un regain en termes d'agriculture pour l'année 2020. Donc voilà, plus il y a deux personnes dans la ville, plus c'est dangereux. D'après le SNAT, se basant sur le recensement de 2008, la région nord-centre, constituée par les wilayas d'Alger, de Tipaza et de Blida, plus celle de Boumerdès, enregistre un accroissement dans son poids démographique, tandis qu'un rapport de l'ONS, l'Office national des statistiques, datant, alors bloquer les téléphones, deux secondes, datant de... Allez, je n'aurai un commentaire le temps que tu... C'est bon, datant de 2011, indique que le nord-centre est deux fois plus dense que le nord-est et le nord-ouest du pays, qui connaît d'une manière générale un phénomène de littoralisation et de concentration démographique important dans sa partie nord, près de 80% des habitants. Abel Daradjeraoui Koul, je suis un survivant du séisme de l'SNAM de 1980. Incroyable. C'est vraiment un truc qui vous poursuit toute la vie. J'arrive pas à habiter dans un truc à étage. Choqué pour la vie. Alhamdoulilah, j'ai souhaité bon courage à tous les sinistrés. Je souhaite, pardon, bon courage à tous les sinistrés. Merci beaucoup. On souhaite aussi un grand courage à tous les sinistrés partout en Algérie. Et cet épisode est une forme de solidarité. Bien sûr, Amira. Et merci de le dire. On a une question de l'équipe technique. Alors, 021 78 24 45, on va écouter un peu de musique. Alors, pendant un tremblement de terre, si vous êtes à l'intérieur, Amira, si tu te retrouves chez toi pendant un tremblement de terre où la terre est en train de zouker... Il
faut se mettre à l'abri, près d'un mur, voilà, d'une structure porteuse ou sous un meuble solide, ou là, comme des tables. Ou là, vous pouvez zouker dans l'autre sens, yani pour annuler les mouvements de la terre. Mais bon, ça, c'est pas possible. Si vous êtes à l'intérieur, baissez-vous, couvrez-vous, agrippez-vous. Premièrement, baissez-vous pour vous abriter sous un meuble lourd, comme un bureau ou là, une table ou là, un lit. Couvrez votre tête et votre torse afin de vous protéger de tout objet qui pourrait vous tomber dessus. Et surtout, s'éloigner des fenêtres. Agrippez-vous à l'objet sous lequel vous vous cachez pour vous protéger. Si vous êtes incapable de vous cacher sous quelque chose de solide, couchez-vous et accroupissez-vous contre un mur intérieur. Restez loin des fenêtres et des objets lourds. Si vous êtes à l'école, cachez-vous sous un pupitre ou une table ou agrippez-vous bien. Tournez le dos aux fenêtres. Si vous êtes en fauteuil roulant, c'est très important. Bloquez les roues et protégez-vous la tête et le cou. Donc voilà quelques conseils en cas de tremblement de terre. Mais quelle attirer ou faire du dak parce que c'est trop tard. Ça c'est la blague de notre réalisateur sur laquelle on va se quitter. Je pense merci beaucoup de nous avoir suivis. Faites attention à vous. Merci à toi Amira d'avoir présenté la première partie. Merci à toi aussi. يعطيكم الصحة طارق احنا منال مصطفى اي شهرزاد ميرسي بوكو قبل ما نكملوا لو ريزلتات دو سونداج avec la voix de Amira Boujma. Il faudrait peut-être, voilà, la question était de quoi avez-vous le plus peur en ce moment ? La plupart ont voté séisme, ils ont peur des séismes plus que tout. 30% ont peur de la hausse du prix du poulet, 27% ont voté la chute du prix du pétrole et les 8% restants ont peur des intempéries. C'est vrai que la hausse des prix du poulet, franchement, c'est problématique. Le poulet, c'est toute notre vie. À l'approche du mois de Ramadan, surtout. Bien sûr, hier, je suis allé acheter mon petit morceau de poulet braisé sur la braise. Très, très bon poulet. Petit placement de produit. Pour 300 dinars, yani, tu as un morceau magnifique, trop bon. Je ne peux pas acheter le poulet. Donc voilà, c'est très compliqué. Si on ne peut plus acheter de poulet, voilà, t'es comme ça, 021-78-24-45. On se retrouve mardi prochain pour un nouveau numéro. D'ici là, prenez soin de vous.